Амш цәгьақәа ииасхьеит, аха Гәылрыԥшь араион аҿы уажәыгь ахьҟьаԥҟьақәа рырҽеира иаҿуп. Уи ахылаԥшра аҭаразы араион аҩныҵҟа иаԥҵоуп иҷыдоу аҭагылазаашьақәа рзы акомиссиа. Баӷмаран, Каштак, Парнаут, Мархьаул, Аҩадахьтәи Ԥшьаԥ, Агәыӡера, абарҭ ақыҭақәеи аҳаблақәеи роуп еиҳарак ааха ӷәӷәа зауз. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, администрациа ахада инаиркны, аусзуҩцәа зегьы рҟынтә, избан акәзар, акраҵанакуеит ауаҩы ауадаҩ дынҭагылоу анхаҩы, араион ҳалацәажәо еиҳараӡак анхаҩцәа роуп иқәынхо, ахаҵгылара анырзыжәуа. Уи иара амчра иннагӡаша аусқәа роуп, хымԥада иазгәаҭатәуп, иалкаау аҩнуҵҟатәи аполитика араион аҿы инагӡоу иашоуп ҳәа изысыԥхьаӡоит, Саид Геннади-иԥа инапхгарала ара иаахәо атехника, уи алҵшәа анаҭеит еиуеиԥшым апроблемақәа аӡбаразы. Арҭ ҩымш иҟаз амш цәгьақәа иаҳнарбеит, ааха иҳанаҭаз иаҳнарбеит, ари иашан ҳәа илшәхыз амҩа. Аҟәатәи аратә мҩеи ақыҭақәа еимаздо амҩақәеи леиз ақәыршҩы ӷәӷәа аԥхасҭа анаҭеит. Араион аҿы ихыҵыз аӡиас акык-ҩбак ҩнқәак ирыҩналеит, хаҭала Маҷара аҳаблаҟны ацҳақәа ҩба аԥхасҭа роуит. Убасгьы Каштак аҳаблаҿы аӡымҩангага ааха ӷәӷәа аҭан, хәыҵлак каҳаит, амашьынақәа хԥа аԥхасҭа роуит, урҭ рҟынтә акы узеиҭашьақәыргылаӡом. Бадра Зураб-иԥа, Ваино-Сухумская дорога ҳәа иҟоуп, Кәыдрытәи Аҩхаа ахь ицо. Убри амҩагьы аԥхасҭа ӷәӷәаны иамоуп, нас ҳамч ақәхаӡом, Каштак аҳаблаҟныгьы иҟоу апроблема жәдыруеит, Ваино-Сухумская дорога ҳәа ҳазҿу аҿгьы иҟоу апроблема жәдыруеит, зегь кабинет министров ахь иахәҭоу ақьаадқәа еизганы, ианҵаны иҳашьҭхьеит иахьынӡаздыруа зегь. Уахь иҟоуп азҵаара, иҭҵааны иҳамоуп, иҟаҵатәу ҳдыруеит, ацхыраароуп иаҳҭаху, егьыс нас ишырҳәаз еиԥш, аиҳабацәа. Аԥхасҭа ӷәӷәаны иҳанаҭеит абыржә иахьа уажәраанӡагьы ҳаҽшаны араион ҳалоуп. Абыржә иахьагьы аҷкәынцәа аус руеит. Иахьагьы уаҵәгьы макьана ҳахьымӡар ҟалап арҽеира, убрагь нас шәыцхыраара ҳақәгәыӷуеит. Ааха ӷәӷәа ахьыҟалаз Гәылрыԥшь араион иаҵанакуа ақыҭақәа рҿы аусурақәа рырҽеира иаразнак азы нап ркын. Уи аҟны ацхыраара рынаҭон араион иатәу иҷыдоу атехника. Ақыҭақәа рынхаҩцәагьы ацхыраара ҟарҵон. Убас Агәыӡера аҳаблаҿы 15 аҩнеихагылақәа рхыбқәа бжьнахит ақәа. Урҭ зегьы рҭыԥ иқәҵоуп, ихыбуп. 16-тәи аҩнаҿы макьаназы аусурақәа цоит. Сара абарҭ аҿар иҟарҵо абра иахьа џьаргьы исымбаӡацт. Аҳәынҵәа имеигӡеит, аӡы илагаланы зегьы, зегьы, зегьы. Аха иахьа уажәшьҭа анцәа иџьшьаны абыржәы атрубақәа рыԥшааит абнаҟны иҟаз. Анкьа џьеи абри асовет ҳәынҭқарра иҟаз, абна илалан, тракторла иҭыганы, иааганы, иахьа ацҳақәа рыҟаҵара иаҿуп. Ари даараӡа, даараӡа, абри атехника ыҟамызҭгьы, абри иаахәаны иахьа иҟамызҭгьы. Сара агәра шәсыргоит, Баӷмаран акәым, абри иҟаҵо 10%-гьы ҟамлар ҟаларын, избан иахьабалак иҟалаз жәдыруеит. Аҳәынҭқарра аганахьала ахаҵгылара азаҳәоит, аԥыза-министр адҵа иҭоуп, еиҳараӡак аахаха иуаз, иара ас еиԥш иҟоу амш цәгьақәа аныҟоу, ашәарҭара иҵегь ихацу араионқәа, иара Каштак аума, уажә иаҳҳәозар, ажәытә амҩа Кәыдрытәи Аҩхаа ашҟа ицо амҩоума, уи лымкаала аҵх лабжара ззаҳәо, ҳарҭгьы ацхыраара заҳҳәоит. Аргыларатә усбарҭа анапхга идҵоуп абри Каштак амш цәгьа ҟалацыԥхьаӡа иаанашьҭоуп, иааныжьу аԥхасҭа даара ирацәоуп. Абри аихамҩа ииасуа, уа иҵоуп атруба дуқәа, аха иазхәаӡом, абри еилеиу аӡы зегьы убра иҭачоит. Адҵа рыҭоуп тоннель ҳасабала, иахьа аихамҩақәа русбарҭа аиҳаби, аргыларатә усбарҭа аиҳаби ажәалагалақәа ҟарҵоит, хара имгакәа уи азҵаарақәа аӡбара ҳалагоит. Иахьатәи аамҭазы абжеиҳан аусурақәа хыркәшоуп, аԥхьаҟа аусурақәа ирыцҵоуп, еиҭа 10 мш раҟара аҭаххоит ахыркәшарахь инеирц азы ҳәа рҳәоит араион анапхгара. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.